Hello, hello. Hnub no na, kuv thawj thawj zaug tuaj saib kuv tus tub play bowling no na. No na, qhov chaw no nyob rau Minnesota na. Es dab tsi no, es nws twb play tau 10 xyoo lawm no, es kuv khwv khwv kuv kuj tsis saib li os. Ces kuv twb mag xob ua khauj tsiav taub hau lawm, ces kuv mam los mus take time los mus nrog saib nws qhov bowling na. Es nws yog ib tug play champion thiab os no na. So kuv glad hais tias kuv tus tub nws ho play sport na, es get nws lub mind clean and clear no na yom, thiab nws ua hauj lwm thiab. By the way, nws yuav muaj nws lub tshoob nyob rau lub 9 hlis vas thib 9 no na. So kuv excited to saib kom pom nws muaj cuab muaj yim no na. Es hmo no na, lawv tuaj play ball ntawm no na, yog tib co Hmoob ntau xwb na, kuv very surprised. Lub no owned by Meskas, tab sis kuv dream one day tias kom peb ib tug Hmoob own na thiaj tsim nyog. Excuse me. No na, es me tub me nyuam lawv sawv daws tuaj rau ntawm no thiab no na. Es qhia nej li ntawd na, es kuv muab tig rau nej saib na. Saib os. Saib na li no. Li no na. Li no na, ces kuv thaij kuv tus tub thiab. Kuv tus tub nyob no na, nws tab tom play tam sim no na. Say hi rau lawv yom. Koj npe hu cas no qhia lawv mas. Npe Keej Vaj yom. Keej Vaj no na. Kuv tus tub zoo nraug na tus ntawd na. Ok, so kuv thaij ib npam li no ntxiv ces kuv yuav muab nws end, kuv muab nws kawg li na. Ok, nyob zoo nej sawv daws nawb mog. Kuv zoo siab na, kuv tau los koom kuv tus tub hmo no bowling lub company no hu ua Flattery Arden Ball no. Ces nyob rau Arden Hill, lub company no. Peb tib co me nyuam Hmoob tuaj ntau xwb na. Es cov young couple with small children, muaj ib co lawv tseem single thiab no na. So you can see their bowling right here. You see the bowling right there. The bowling. See? Right here. Okay. So, all right. Li no na, rov qab txij tom cov hlua no na. Cov hlua nyob no na. Ok. Li no na, nyob zoo nej sawv daws yom. Peb sib ntsib dua.